Tere! Minu nimi on Riin Saader. Olen Puhja kooli haridustehnoloog ja digiõpetuse ja inglise keele õpetuse õpetaja. Ja ma tahaksin teile täna tutvustada ühte keskkonda, mida mina kasutan keeletundides õpilastele sõnavara ja uute sõnade tutvustamiseks ja harjutamiseks. Et keskkond sobib väga hästi kasutamiseks võõrkeeletundides, aga kindlasti ka kõikides muudes ainetes, kus on vaja õpilastele tutvustada kas uut sõnavara või definitsioone või termineid või ka võõrsõnu. Keskkond on õpetajale väga mugav kasutada, sest tegelikult on vaja ainult internetiühendusega arvutit. Kuivõrd tegemist on veebipõhise keskkonnaga, siis mitte midagi endale alllaadima ei pea. Selleks, et õpilane saaks Quizlet keskkonnas tehtud materjalidega tutvuda ja neid kasutada, on tal vaja internetiühendusega arvutit või nutiseadet. Ja selleks, et seal loodud harjutustes sõnade kõlapilti kuulda, on tal siis vaja kõlarit ja kõrvaklappe. Kui õpetaja on õpitegevuse Quizleti keskkonda juba loonud, siis õpilasel on võimalus valida väga erinevate võimaluste vahel. Selleks, et õpetaja looduga tutvuda ja siis neid uusi sõnu või definitsioone õppida. Vaatame, kuidas seal keskkonnas tegutseb. Õpilased võivad kas siin oleva QR-koodi kaudu või siis oma nutitelefonide veebipoodide kaudu laadida alla endale Quizlet äpi, selleks, et oma nutiseades siis mugavalt seda Quizleti tegevusi läbi viia. Õpilastel on ka võimalik ise endale seal õppetükke luua või uusi sõnavara harjutusi koostada, aga nad võivad ka tegelikult üksteisele seal harjutusi kokku panna. Et see on üks hea võimalus siis valida või soodustada siis koostöist õppimist ka praegusel distantsõppe perioodil. Kõige esimene samm, kui te ei ole Quizlet keskkonnas käinud, on valida siis võimalus sign up ja ma soovitan kasutada siis Google'iga sisse logimise varianti. Selleks, et mitte jälle pähe õppida järjekordset kasutaja nime või salasõna. Aga loomulikult, kui teil Google kontot ei ole, et siis saate ka teisi viise kasutades Quizlet keskkonda. Kui te olete endale kasutajatunnuse loonud, siis valige võimalus login. Logige sisse oma Google kontoga. Ja selleks, et uut sõnavara harjutust teha, on teil vaja valida variant Create. Lisate siis pealkirja, näiteks. Ja ka selgituse. Nüüd saate te valida, kas see õppetükk on nähtav kõigile ning kas seda saate muuta ainult teie või juhul kui te jagate oma kolleegidega salasõna, mille te ise siia loote, saavad tegelikult seda teie loodud õpitegevust muuta ka teie kolleegid. Et hea võimalus koostööks. Ja nüüd, kui te tahate siia uusi sõnu sisestada, siis tegelikult ei pea te seda tegema sõna-sõna haaval, vaid te võite need sõnad ka kopeerida kas Wordi või Exceli või Google dokumentidest. Märgite need seal dokumentis ära, vajutate Ctrl-C ehk kopeeri siis klahvi kombinatsiooni, panete kursori siia uuesti vilkuma, vajutate Ctrl-V ehk siis kleebi funktsiooni, ja käsk importib siis kõik need sõnad vastavalt teie Quizletisse. Aga
Teil on võimalik ka tegelikult siin neid sõnu ise sisestada. Ja kui te valite siit keele, näiteks ütleme, et sisestame inglisekeelseid termineid ja me tahame, et siia siis ilmuks eestikeelne definitsioon, siis tegelikult see keskkond aitab teid ka, et ta pakub teile välja, mis siis teie poolt sisestatud sõna eestikeelne vaste võiks olla. Kui te olete selle ülesande lõpetanud, siis vajutate võimalust Create, keskkond salvestab selle ja nüüd te saate oma tehtud tööd jagada õpilastega. Selle jaoks on teil olemas kolm varianti. Kõigepealt võite te selle linki oma tööga saata õpilasele e-maili peale. Aga see võib osutuda päris tüütuks, kui teil on klassis näiteks 24 õpilast. Sellisel juhul on oluliselt mugavam ja käepärasem viis kopeerida link, minna näiteks e-kooli või stuudiumisse, avada seal vastav sõnum või tunni kirjeldus ja kopeerida link sinna selleks, et õpilased siis saaksid kohe hakata siin seda õppetükki tegema. Et Ctrl-C ja Ctrl-V on väga käepärased viisid siis linki kopeerimiseks ja kleepimiseks. Aga kui teil on olemas Google Classroom, siis saate seda oma tehtud tööd ka otse Google klassiruumis vastava klassiga jagada. Valite klassi, valite tegevuse ja Go siis tegelikult seob siis Quizleti kohe ka Google Classroomiga, kus teil on ka võimalik siis tegelikult näha, kuidas õpilastel siin keskkonnas tegutsemine läheb. Siin vasakul on ka näha need erinevad tegevused, mida siis õpilased saavad nende sõnavara, selle sõnavaraga teha. Et on olemas siis flashcardi võimalus, on olemas võimalus, kus tuleb leida siis sobiv vaste. Ja tegelikult on olemas võimalus ka natuke mängulises stiilis siis neid sõnu õppida. Kohe. Näiteks. Keskkond tegelikult annab ka kohe tagasi sidet selle kohta, et kas õpilasel on siis vastus õige või vale. Toredat katsetamist ja katsetamist julgust.